Bheka, most ala ma-rapper ngiwanqena, ngiwafeel shame, I feel ashamed masekuchonyelwana with them fake chains, fake accents, basibona behlala state straight. Hip hop useyiphenduka ku-small streets, thola ama-fake faith. Angiqale ekuqaleni, ngicela isitulo before ngihlale endabeni, ninginike isihlilingi, ngishaya inyoni esihlahleni esiqongweni. Rap yabahlula, babaleka, bacasha ngebheshu, sengiphenduka u-DSW, clean udoti wenu. Balahleka le time, seniluka ikhanda ubudoda benu. Ubudoda bami mina ngibuveza phezu kwadadewenu. Phela isikhuva kanazwelo, ungamfanisa nebhubesi. Lama-coat ayabaleka make ngibona ngiza, mfethu, shilo ngathi ziyakhala manje. Ningilalele, ngizwe jet, bangisukela ngisithulele manje, ngiyabathosa fana njengegama la producer, ngisenaxola, so-operator njengoxolani Paris, okuthola ngizwa ngephunga njengalezi esijampa amabhoda. Ngilove kuthunuka isilonda blind, uqeda ukusithoba, kusazophuma inyembezi ngathi ushefu onion ewuchopha. Mawubhifa nami uba exposed kwekhekhe likazodwa. Ahashem, jealous down now, uyarapha lo mfana. I'm the best, lay fact, uzutira mawuthanda, fucking the game in style, ingivulela amathanga, bathi rasta lidla inyama, ngipheka ithanga ley'ntanga. Kule game angisanantanga, ngimbona kakazalwa noma esezaliwa, ngekalaste ngoba ngizombulala. Basabalabala mababhala labo mkhaya labi, IQ yabo igcwele umayimayi, duma inhloko ekhanda. Ngilegendary kule game, yadefenda like McFish, kushoda ukuthi ngithrow ihook, sengumakhile lo fish. Izinja mayikhonkotha ngiyayiqothula, ngisiphonsela ufish, work ngokurapha nasekuculeni. Lo muntu libhim lo baba, ngathi uconfused, ngathi imizwa kasomi kasomi. Hhayi, angithule ngaze ngisifake obishini, born and raised eThekwini, ingakho ngiflowa kamnandi, amagama ntante egagasini. Indaba sirap nge-English, ingakho bengaswizisisi, nyanyanyisa nonke sisi, mele ningibize umelusi ngoba vele nje I'm the beast. Ngiyanididisa ibhiziningi, sengenile ebhilidini, ngeniphezulu, angimasha nomqondo wempatha, ngusikisi ibhithi, ngiyalayitha, ngiyalishisa, ngiyalibhema njengefolishi. Sibhala bebebhizi, bashuqula ikhanda ngesokisi. Umfazi omnyama wanna be nimqokiseni iphinifa ngapha. Rumor has it kwabadubula intaba ngombayimbayo yedwa kasokile, kule nginwele ekhanda nasentashingeni, kule nginyama bathi usikuva uthuka inhlamba. Hayi futhi namanga, indaba ngisawunda underground, vele ningibizeni ngemayi. RIP to Ricky Ricky, lolu suku lababuhlungu, laze lenza insizwa yakaZulu ishuthi vertical, senishutha ntetema ngima-social media, niyamangaza social media buffoons. Ake nikhuleni nibadala, mina ngidisa insizwa endala bru, izifisa ukungishaya kodwa nginandaba nempatha. Ngizalwa nezinja bochafa ezidla inhlama ngamakhala, mangimemeza ziyasabela, zithi asimlanda uthalala, khala phaqaphaqa khasa baba lana, uzochama lana, uphenduka ulasizwe mfana, uzothama njengomchamo wasekuseni bhari, ungizela amawala, ukhuluma amasimba ngami manje, ngimfida amagwava, ngidedela ama-lines asharp, mayifika enhlizweni ayagwaza, ngiphaphamisa u-17. Ulaleleni kusasemini? Le ngoma uzoyilalela, uzoyiphinda futhi kusasemini, ngisazokudisa umuntu wakhe azangifakisa isandla epentini, bathi sengiphakeme, maybe bafika ngibhema inkantini, ngibabuka ukhakhayi behlele esigongweni, ngihlele emkhathini, niyangibasela mani ngiqhathanisa nama-rapper wekhe, ekubeni niyazi kimi ngeskill never bangenza next. Ngabadisa bathenga ama-influence ukuthi angiqhele, kanti oyedwa wama-influence eceleni uzongitshela, "Sikufa lo muntu sikhokhele ukuthi idisi yakho siyiqheke manje, imali sikufa, senze njani, simbuyisele?" Ngathi chop ichop, usibali ithatha imali ukhululeke, mase niphapha son expose team yakhe ithenga ama-ref, ni niwina ngepayola, fika niphethe i-envelope ebrown, nina niyashoshoba, siyanibona. It's funny how amajita ey'ngomeni zawo emsulwa, kodwa ekhaya babeka abafazi izandla, kuthanda ukushuba isihlaza elingakhulunywa, bathi ukhuluma kakhulu wena sikuva manje, thula, zobatinyela futhi, vuma namaswati athi abatinyele sikuva. Ngihlala ngenza umsebenzi, amakhothi ngiyawanquma, uhlokoloza inyoka emgodini, isandla ngasiluma, ungizela ngobuso njengebhinca endishini ligquma, mangiqhamuka kuyashuba, ipari ngiyayiphuthuma, ngelirikhi ngiyathunga amavesi amantswempu ngathi iphodi kamahu, mangibona kuba buhlungu, ibancane inhliziyo kwecheri mayiphethwe isilumo, fika isiphukuphuku funga uNkulunkulu lana kuzoculwa amagugu, gulukudu ungena kubo usikuva, ufika unquma iqulu, ngikhipha idumbe eyiningi, ama-funeral parlour yangichawula. On the mic I'm a G, guqula umphefumulo, mangirap ungangibiza usowuphenduka, ngisakhoni nokuthula, mele nimtshele lo work, mina-ke indoda ngiyayiqonda, plus-ke kuya ngincenge next, mafuna ukwazi ubani loyo, buka ilogo yama-nickness. I've been fucking this game for long, ngathi ngiphuza impesi kwi-album yenu, silalela amavesi kasijava kuphela, masengena wakho njalo sifike lobuthongo sizumeka, umrap onamadred akangena esigodlweni. Bajoyina kasithwasele, bathi ufusek ufusek. Nami mase ngenza njalo, bathi ulimi lami liqosheme. Nama-fans angazi lutho ngale game, kumele ahlehle. Le rap not i-gospel, indoda kumele ijeze. Yami beef iba negazi sani, lethi medium rare futhi leyakusiya i-beef lana. Ngosinyone ngibambe ngonochaka eBergville. Mina ngidume ngethalente, yena ufana nefamasi, lo muntu udume ngomuthi. Le hip hop is in my genes, ingakho ibhrukwe lizilengele mosukela usikhuva mfana fast, i-career yaphela. Ai. Asikisa yami. Funa ukuthi aphambane, because sometimes kulento ye-rap kufanele umuntu umfundise isifundo ukuze azocabanga kaningi ngelinye ilanga. Why does it become emotional? Hey. Hadi Atiam. Ayi. Angifuni ukuqamba amanga. Ngibuhlungu, ngibuhlungu, ngibuhlungu ngendlela angazi uba mina ngibuhlungu ngenye indlela. Ngibuhlungu ngenye indlela. Yilove kuthunuka isilonda blind, uqeda ukusithomba kusasa uphuma inyembezi ngathi ushefu onion engichopha. Mawubhifa nami uba exposed okwekhekhe likazodwa.